Wo en EU es güts Werk agfange hät, wird's au vollende. Es hät i Ziet gä, da horn ich mich schmerzlich elei gefühlt. Es unbedachts Wort hät e tüfi Wunde hinderla. Ich horn mich versteckt und so taka, als wär alles in Ordnig. Am nöchte Tag horn ich sechs Bröch vermiede. Spöter sind Wort fo zu eneigig zu mir, tscho. Wort, wo mich dra erinnert hent, dass sich Gott wirklich kümmert. Gott isch mit mir no nöt fertig gesi. De Paulus hät einisch mit de gliche Gwüßheit o da Gläubige g'skriebe. Gott lat de Libi in us wachse, immer tüfer. Er formt us dur Gerechtigkeit und Gnad. Eusi Identität wird dur sini Libi gformt. Selbst wenn mir de Prozess nöt verständ. Gott setzt dies Werk in nus fort. Er erfüllt us mit Freud, Friede und wachsendem Glaube. Wie prägt dich hüt z'wüsse, dass Gott sies Werk vollende wird? Nimm dir en Moment Ziet, um natzdenke und z'bäte.